Baler, baler kocap niki. Pecalang, baler, margi, margi. Seka tuna tuni Raharja Winangun, Banjar Pakraman Petapan Kaja. Banjar Pakraman Petapan Kaja. Kapisunayang. Jengah nyerang sira kibal belian batur tan kadi-kadi. Sampun nyaluk sandikala. Punang carita sasolahan calung sisitra. Kang rangsuk Om Catur Dewi Mahadewi. Catur asrama Betari. Mangkana sira kibalian batur pangrangsuh japa mantri. Ah, ngucap-ucap sira kibalian batur. Dadi sepi sunyi. Tan kana wong celapat-celapat rikalaning latri kanya karya. Nyai lendo-lendi hajap makejap. Aksi Gus, segera merapat kemari. Belakang. Pada panitia seksi konsumsi. Oh, simuang, simuang, marwan pening gedang renteng beli godau. Panitia seksi konsumsi segera ke tribun. Seksi konsumsi. Iya, semangkana sira kibalian batur matemahan tu sira madadi si Guru Demas. Si Guru Demas mabel tu sira maring akasa. Mangkana, mangkana kawisésan. Santi, Santi. Om. Dimohon untuk maju ke depan tribun. Lebih maju. Biar dekat. Wih, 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 dari foto nih. Namo Siwa Budaya. Ing ulun ngaturang ripunang carita Sang Buta Tiga Bucari. Sang Tiga Buta Bucari. Sang Tiga Buta Bucari. Ingga-ingga pramana. Swastaya paripurna natan kacahwaning dening panghila-hila. Wus cananira Sang Hyang Kawunguni. Listu Ayu Wangrat Diah Maya Kresna Dasa Namya. Maka sira Diah Maya Kresna ngoda ketawana. Matemahang senggamang ikanang wana. Sakewala natap paweruh sira Betara Guru. Nangun ikanang tapa yoga semadi. Matemahan bramansiah sira Betara Guru. Mawuh angkena sira Buta Ijo. Buta Kalika ketekaning Buta Bang. Semangkana ikanang ketato. Sang Buta Tiga Bucari. Yaya tansah mamunggul ikanang purwaning tatwa carita. Caritanan ri pirang dina lawas ane ketawaning carita Bajra Daksa ketekaning Bajra Angkasa ring tengahe wana.